Eluaseme kulude kallinemine suunab inimesi otsima üha uusi ja uusi kokkuhoiukohti. Meie järgmises loos pakutakse aga välja võimalus, kuidas minimaalsete vahenditega ehitada endale väike ja moderne kodu neljal rattal. Koplis asuval Põhjala keskuses sai möödunud nädalavahetusel uudistada kõige erinevamaid ja pilkuköitvamaid matkabusse. Reisimisest on saanud paljud inimeste jaoks elustiil ja üha rohkem on neid, kes otsustavad ringi reisida matkaautoga, mille ehitamine ja sisustamine on muuseas väga loominguline protsess. Võimalusi just endale sobiv neljarattaline kodu ehitada on lõputult. Kuidas mahutada oma elamine 5 ruutmeetri peale ja tunda sealjuures veel piiramatut vabadust? Sellele küsimusele oskavad tänasel festivalil osalejad väga häid vastuseid anda. Karmen ja Kristjan, kes tegid ise ehitatud matkabussiga läbi 7 kuud kestnud reisi mööda Lõuna-Euroopat, kinnitavad, et selline väike elamine on ülimugav ja kõik eluks vajalik on siin olemas. Ta on niisugune askeetlik tingimus elamiseks, eks ole, et on natuke parem versioon telkimisest, ütleme nii, aga see on ikkagi mugavused olemas. Ja me tegime ta ikkagi nii, et ta oleks kodu. Ja. Võitsime selle ikkagi koduks ja praegu ka, kui nagu mõeld selle müümise peale, see on hästi raske, ta tundub, et ta on kodu, me ei müü seda veel üks hetk, aga ta on ikkagi nagu mõeldud, et see ei elamiseks. Ja. Eks siis ikkagi sellise koduna, et otseselt tegelikult ei ole vaja teist elamist, kui see on olemas. Võib öelda, et Põhjala keskuses said augusti viimasel nädalavahetusel kokku kõige erinevamate matkaautode omanikud ehk vanliferid, kes jagasid kogemusi ka neile, kes alles unistavad sellisest elustiilist. Mulle kõige rohkem meeldis kollane auto, mis meie siin kõrval on paremal pool. Ja veel mulle meeldis see juuksire auto oli seal. Aga miks see kollane auto sulle meeldib? Sest seal on kõik ilusti ehitatud ja näeb äge välja ka väljast. Kas öeldi ka, et osta ära? Ja loomulikult öeldi. Ja et võtame selle ühe pooliku, et teeme selle nagu me veel ise tohame, eks ju. Ja siis, et kindlasti oleks tore minna kõik koos perega matkama. Aga noh, kas me kõik just ära mahume, et see oli meile mõneku väike probleem. Aga iseenesest mulle küll meeldiks niimoodi käia. Ja mina ei ole käinud ja ma kuulasin neid jutte, et need olid küll väga kihtid kõik. Päris paljudel on tekkinud juba ikkagi soov midagi endale ka muretseda või vähemalt võtta see plaani. Jah, on küll nii. Ja tegelikult osad kaubikud on isegi müügis, mis on ka hea asi, siis nad saavad siin natuke nagu näidata. Ja hästi üks nii-öelda omanikest on ka nii-öelda rendi teenust pakkuv ja ka nii-öelda ta võtab tellimustöid vastu, et kellel nii-öelda ehitushuvi ei ole, aga campervaniga Euroopas saaks reisida, et siis tegelikult nagu võimalusi on selleks. Neljal rattal ringi vuravaid kodusid oli kämperite festivalil kõige erinevamaid. Mõnega oli läbi sõidetud pool maailma, teisega seni piirdutud Eestimaa kaunite kohtade avastamisega. Seda võib nüüd nimetada ka elutoaks. Seda võib nimetada lausa mitmetoaliseks elamiseks, et elutuba on ainult üks osa sellest, et siin on elutuba, magamistuba teisel korrusel ja siis on sanitaarsõlm, ehk siis toaletruum ja lisaks on juhtimistuba, mis on ees, kus on rool ja pedaalid. See maja siin, mis on kahetooline, on niisugune mobiilne suvekodu, kus on siis kõik vajalik selleks, et saaks käia surfamas ja peale külmas vees olemist saaks kuskile sooja tuppa minna. Ja sellega on enamasti saanud Baltikumi randades niimoodi käidud, et nii Eesti kui ka Leedu ilusates kohtades. Enim elevust tekitas festivali alal roosa ja lilleline matkabuss, millega veel sel kevadel tegi lõbus reisiseltskond meeldejääva Albaania sõidu. Albaania oli üks osa, aga tegelikult mis kõige rohkem elevust tekitas oli see, kui me pidime piiri ületama, sest et ometi ju paistab see buss oma värvi suhtes ju päris hästi silma. Aga tundus, et pääsesime ilusti läbi ja nagu midagi hullu on. Kõige kaugemad festivali külalised tulid aga Hollandist. Dayan ja Toomas on vanliferi elu harrastanud juba palju aastaid. It's a combination of feeling safe, being independent and the kind of a freedom that you can be anywhere where you like.